Таштып ширынды еткен наука практикалы конференцияда аймақтағы хаккас, орыс, база истории үрекшілері араласынар. Олардың шиелі хаккас писателі, миссионер Иван Штагашовтың піржус илік біз жазына шардылған. Саблы қызының шырты шоулынанар, база шая шы тоқыстарынанар шоқтар, секцияларға шарылып аппарылғынар. Біздің бүгін түрші мінді мағат чоқтызып, аның олғанарға читтерапия, аның мағат еткен, жақсы еткен тоқыстарын. Школа данным игрушелер Анны по 16 жылды бірай жоқты берелер. Анзы тектан немыз. 2016 жыл Хакас Республикада Иван Матвеевич Штагашовтың жылы тапшарыл бұрған. Андық шарылдық Анның Пулшонының тексті шыртызына олы қозы меткен үшін алылған. Таштып аймандағы игрушелерінің бұл конференцияды Шоршонының бастағы писателі лингвист база миссионер болған қызынан түрен өткен жерінде ерткен. Мадыр алды. Бастағы шы писателі болып, ол пасылған сикс очерк, үс хоз президенте. Үгірші болып, ол матырды школасыған, базы біздің хакас жеріндік школарысыған. Боз үгірші болып, олған арын үгіріткен. Абыз болып, ол сикс 199 кізі христиан кертіңізге керген. Үгірішілдер саблы шырт ожыларының ар, аймақ оңдайлардан тозылындап мұндық ескергілер еткенлер. Наталья Мамышева өйдеқ таштыптағы пастағы школды хаккас тілі уроктарына парша. Иван Стагашевтың ершоғын тақпақ тазып апарырға шаратқан. Сәйін пастап, ол позының ар тақпақлап берген. Анан Наталья Николаевна секция арылышыларына тоқыстырып берген. Үгірішілерге де Иван Стагашевтың түрен үшкен чирының әр, аның лингвист, писатель базы апыс болғынның әр чоқ тапырыға керектілген. Шахакас тілін базы тақпақсалар оңдайларыны пішеткен ұлыз мастер-класс берген қызыны үрсақтатпан. Үгірішілер тұрстырын андырғылар бергенір. Пастағызынан мастер-класс ертірдім, позын көзіп бердім, хадимен тақпақты пілшем. Анын арсаған жан пістің хакасионының тақпақтырғы салғын кізілер зіпсе. Анын арсаған жан үгірішілерге андық тоқыс бір көрілгі. Ташты паймандағы үгірді ұстыңызының базы бір бөгіні бар. Мұнда конференцияларын ертіріп, ең артық ескерігілеріні базы мастер-классын аталып, шынды сығарып зырға. Анаңар Наталья Мамышеваның Иван Штагашовтың «Пыржус илік біз жазына шарлығын» конференцияда ектірген мастер-класы Андар Кирл парарында бірде екінжіліс шоғыл.